Hoi anō rā e te iwi, kia whaiwhai noa ake i te au o tērā kaupapa tuatahi o te rā nei, inarā hoki kua tutuki te umu kohukohu whetū tuarua a te kura o Te Whānau a Apanui. Nā, ko te wawata ia i āianei kia oreore, kia hikohiko ngā uri a Whakatipu ki te āta rangahau i ngā kōrero i te mātauranga tuku iho nō roto mai i ō rātou pātaka whakairinga kōrero e pā ana ki te maramataka Māori, te kāhui whetū o Matariki, me te paki o Autahi. Kia tahuri ake tātou ki te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. Kōrihi pō, kōrihi ao. Kōrihi mai te manu ki te taki i ngā karakia whānau i te hautapu hei tohu i te mātahi o te tau. Te wā i a au e pakupaku ana, kāre noa i rongo i He iti kōrero aha rānei mō Matariki? Ko Matariki te kaitō i te huinga tāngata ki te rua o Korokoro, engari he nui kē atu te whāinga matua. Ka titiro ake ki te pukapuka tērā o Nā Pāpā i a Wiremu Tāwhai. I roto rā e iri ana ngā kōrero mō te maramataka o Te Whānau Apanui. Ā, otirā ko ngā akoranga o ngā, ā, mō ngā tamariki, mō te hunga rangatahi o te iwi. Mō Te Whānau-a-Apanui he whāinu i ngā puna mātauranga o te iwi te huarahi whakamua, ko te paki o Autahi tērā. Koe te tino whetu o tēnei takiwā. Ā, te wā heke mai e te tipuna poumātangatanga ki konei. Haramai wēnei kōrero ki tōna taha. Ko te moki kē te take. Ki koe te ika rangatira o Te Whānau a Apanui. Ngā mō mātou o konei o tēnei wā, o tēnei takiwā nei. Kia tū te whetū rā a Autahi ki runga o Kākānui, ā, mōhio mātou, ā, ko tae mai te moki ki Whangaparāoa. Tuangahuru mā whitu katoa ngā kaikarakia, Tāne mai, wāhine mai, me te aha he tuatahitanga mō ētahi. Tino rongo ahau i te wairua, ko tēnei te wā tuatahi, ā, kua tae au ki tētahi hautapu, nā reira, tino ātaahua te kite atu i a mātou e taki ana i ngā karakia. Tīramarama ai ngā whetū, ā, ko tā te tohunga kōkōrangi he pānui i ngā tohu o te rangi. He kupu whakatūpato, whakamataara, whakahau hoki. Me pēhea taea te karo, engari koinei ngā tohutohu e whakaatu atu ai ngā whetū, ngā atua Māori, he rerekē mā tātou tau ki te tau hou Pākehā. Kia kaha tātou te tiaki i te taiao. Ā, kia kaha hoki tātou te tiaki i a tātou anō. Ko te manako o ngā kaiwhakahaere kia kōkiritia tonutia te kaupapa me kore e whakaū tonu i te ōhākī a Wiremu Tāwhai, tohunga kōkōrangi o Te Whānau-a-Panui. Kia mau mātou, tātou, tātou, kia mau tātou ki ngā, ki ngā āhuatanga o te wā kāinga. Kia mau tonu hoki ki tō tātou mana motuhake. Ā, koia hoki tētahi, tēnei nā, tēnei atapō nei. Ā, tēnā pē ko te whakatinanatanga pē tēnei o ōna wawata, ā, mō mātou o tēnei wā. Kia kore ai aua akoranga e rite ki te moa. Ko te mea nui kia mātirotiro mātou i ā mātou ake kōrero, ā mātou ake puna mātauranga. Arā, ko Autahi anō tērā whetū o mātou o Te Whānau Apanui, ā, hei tohu mō te mātahi o te tau hou. Ā, āe, kia, kia ruku mātou, kia ruku hōhonutia mātou ki ā mātou ake kōrero. Ā, kua rongo whānuitia ana a. te ao katoa ngā kōrero mō Matariki, engari ko tā mātou aronga he ruku ki ngā kōrero o te kāinga. Mō te hau kāinga ehara i te mea he pōhiri i te tau hau Māori anahe, engari he mātai i te rangi me kore e kitea te mātauranga Māori me te kura e huna ana ki te tūāpae. Te Okiwa McLean, Pūkaea.